COVID-19 Immediate Update. Mga personajes de Zamboanga City Task Force COVID-19, principio del lunes hasta este día de jueves. No hay paabuyan at Zamboanga City Eco Zone para conducir el contact tracing na lugar después dos del mga empleyado del Metro Agencia el quien ya sale positivo na COVID-19. Es el cosa ya confirma el chairman del Eco Zone, Raúl Regondola, na entrevista este jueves aga. Asigun con Regondola, del lunes pa asigun sila ta espera con el mga contact tracers abuyan na Eco Zone. Pero hasta ahora no hay pa siempre el presencia de estos. Confianza era si Regondola que enseguida actúa el City Health Office na presente sitwasyon na Ecozone, siendo sabe ya estos con el asunto. Presentamente, 11 mga empleyado del Ecozone, incluido el mismo chairman, Raúl Regondola, el naka-isolate ahora na compound del Ecozone. Imidya mo! Since del Monday. May pa siyempre, no? En los temas gani Sunday pa sakiya. Okay, So, po siya, lockdown no? kami, o lockdown kami del Monday. No, ay, espera gani kami ki, sabi naman sila todo, sa CHO, no, ila may kumigo si Dr. Rago. Abri kanila si Mang Juan ustedes pa todo mga empleyado, to interview to them. No? Correct. Oo. Pwede siya anda. So, since del Monday, waiting kami. So, until today, nanway man ni uno de City Health personnel ya ni Aki. Imidya mo! Pero ya se claro si Regondola que todo aquellos mga quien isolated aura na ecozone, bueno el kondisyon del salud, inway cosa ta sinti mga sintomas que puede konekta na COVID-19. El disiyo mga empleyado asigun mas ya preferi para hindi mas pone baho kanila na swab testing. Imidya mo! Actually, no hay sila ko sa tasinti, as in, no? No hay kayot. So, hindi sila man submit sila self to swabbing. Ang sina? Yo tamang pan man yo kanila, habla yo man swab ustedes, si quiere ustedes, kan man kuan kita na refer kita na CHO, na quiere man sila. El ni sila, instead daw kini sila peace of mind, no? Habla daw kita man swabbing kay kini kita peace of mind. Pero actually, mas stress daw sa para kanila, para kanila pamilya. Por eso, Kel, yaman lang kami ki man isolate kat kanila para sabi kami, sa pwede tanyo kanila tan monitor, no? Tan monitor yo kanila. So, si sene man a little coughing lang o so santina, ang subject yo diretso kanal empleyado na swabbing. Pero no ay kayo. Hindi bukat sila todo, kaya pagan sila kome-kome, papa meme. Imidya mo! Mientras tanto, takre si Regondola que posible aquellos mga empleyado de ila quien ya sale positivo na COVID-19 na comunidad ya puede sacar el virus y hindi adentro del compound por causa con el estricto implementación del health protocols. Na rutina según da Zamboanga Ecozone el conducir disinfection y germ proofing kaya man partner sila na WH Cleaning Products Trading and Services que por no menos 30 dia el effectivity de este kontra na mga virus y germs. El primer disinfection y germ proofing ya hace na Ecozone del agosto 31 y después del septiembre 22 apenas puede saber kay tiene Kenya sale positivo na lugar. Imidya mo! Actually, kami si adentro na Ecozone, no? Tan germ proofing kami si regular kasi. So, intrato na din ni opisina, dato na otro mga opisina, tinegat kami sa sanitizer, no? Especially na din ni opisina, grabe sanitizer din ni alya. Entra pa lang po, tan sanitize siya. And todo sa mga empleyado, tan wear sa mask, no? Required kasi, hindi sila pwede entra adentro na opisina, na buildings, hindi sila tan mask. Kapag tamen el alcohol, be stricto kasi yo when it comes to So, health protocol. Hindi na hindi si adentro el saka afuera liya saka con ese virus. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.